Hola, hoy vamos a hacer cómo prender fuego en un hoyo. Comencemos y espero que les guste, denos un like. Como vemos, primero vamos a prenderlo con un fuego, con un poco de fósforo. Miren cómo se hace. Yo no tuve nada que ver con eso, y tampoco le. Bueno, pero si eso es cierto, ¿por qué fuiste? ¿Cuál es tu problema? A tu hijo le gustan las algas y su mejor amigo es un pez. Mételo así, mételo ahí. Todo el mundo lo quiere, tal y como es. Ahí ponle encima. Ay, no. No sabes lo que vale hasta que ya no lo tienes. Sácame de aquí para abrazar a mí, para que sepa que lo siento. Papá. Ven acá. Te amo. No importa lo que Ahí otro poco. No, la mancha bien así. Miren. ¡Estás metiendo la letra! ¡No te metas así! Ese motivo, estoy presionado. Me refiero. Bueno, si les ha gustado el video pueden ponerle un like y suscribirse a mi canal. Bueno, ahí está cómo lo encendemos. Solo en un hueco. No me ayudes. Ay, ven aquí, grandísimo. No te de echar algo. Jamás se los había dicho, pero somos mejores en fases del océano. ¿Qué? Venga, un abrazo. No, ya no puedo. Pero... Bueno, en este caso vemos cómo se pone medio morado, ¿sí ven? Se pone morado. Y eso que está negro por aquí, aquí está negro. Miren, también puse una tapa. Soplemos. Bueno, adiós.